Maze iminsi isengera ngaha, bari bampaye urutonde rwo kuja ngaha ku munsi wa kabiri. Ejo ku mugoroba sinagorobeza, mvuga ati: "Ejo sinzosiba." Mbere haragomba kuza ari ikintu kimbuza ngo sinzoza, ariko mugabo nkaba nari ngorobanije ingwara. Naravye umuntu, ndamuravye nyene nk'uku, nca nkebanirayo, nkebaniyeyo biranka, ngarukanye izosi rwaja kunigira hanyene mu muhogo. Ndavuga ati: "Mw'izina rya Yesu." Ndamara akanya nyene niyumvira, nkaguma fyondafyonda ngaha aya aha kw'izosi yose, ndaremerwa, umavuga ati: "Amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu." Ico rero biramera nk'ibiryamye. Muga mw'ijoro jewe hari ukuntu namafatwa n'umuryango, umugabo ntidusubira kuvugana. Ntashe rero mw'ijoro, umugabo yarase kumvugisha, ndanamuhamagara ngo afungure, aranka gufungura. Muga yatevye aravyuka. Ndyamye mbwira ati: "Muga wewe ejo ntuzogenda gusenga?" Mvuga ati: "Je nzogenda." Rero nashitse ngaha, ni kuri abakozi b'Imana banyakiriye, habaye ibitangaza birebire cyane nibyo ntari niteze. Ngira ngo navumesheje akabase kuzuye amaraso gusa. Je nta ngwara nari mfise, nari nkomeye. Bansengeye ntavyo nari mfise vyo kurya. Imana irakoze cyane, ndashimiye Imana nyir'amahoro n'abakozi b'Imana. Imana ibongereza amavuta menshi cyane, kuko numva ubu mfise umunezero mu mubiri. Iyo numva ahugurutse cyane ni muntu, ndaguma numva n'imisonga mu nda, nayo numva umenga ni amahoro. Kuva ku wa kabiri ndamuzanye akabona na pasiteri, ubu mbona ka mitende. Iki gisebe iki carajegamo amashira cyane. Aha yafashwe mu kwezi kwa kane, harizanye igufa rija hejuru rigomba gufyuka. Gutinda aho nja ku bitaro kuri presereje, baramubaga. Kuva mu kwa gatandatu vyarizanye. Kwa muganga ndamusize mw'iradiyo, bambariye ngo agwaye ingwara y'amagufa, kuko naha ku kuboko naho nyene hari havyimvye, hacagiramo hatoboka. Mugaha hatobotse barahopeye. Aha kuva mu kwa gatandatu ntigeze hakira, hameze uku kubera ninjiye ngaha muri Repandasi. Amen. Je ndashimira Imana yo ngaha kweri. Ema ahantu hari Imana nahamenye mu kwa gatandatu, ndabarabira kuri YouTube. Rero niza ngaha umwana aremvye, ndi mu bitaro, ndamusohokanye bakaranyankira. Mugara ngo ati: "Je harya hantu mbonye intahe abandi bashinga, nanjye nkeneye gushinga intahe." Rero nagumye nza jewe, n'amahoro menshi cyane. Amen.